Hambai chini joto media, kha kaham takhuk chwngno. Tini norokni coverage ni bisingtwi chwng tini oro hatai kotor phai norok bai kok lam samani norok belai paikhlai hambai. Naidi norok jotono saimano Tiprasani 2021 ni simi Tipra Motha Bubagra ni netritwe chwng kaisa choba ongkhor phaimani kaisa movement no twiwi. Phiyaba norok jotono saimano according to democracy. Democracy o jotono lukurokni raidani bisingtwi, public no borokni bising tong hwnkhe public kwbang khe bono government no tongo ba sorkar chalok wngnai. For the people, of the people, by the people. Abono tabukni democracy ni raida. Phiyaba chwng tamo nukha tabuk aswk bosor chwng fight khai phaimani, one last fight, Greater Tipraland, constitution solution, permanent solution sai phaimani. Bui kwbangma abo tabukbo confuse tongwi tongo. Tipra Motha rok tabuk Greater Tipraland sanliya. Ang jara jara amhai murkho borokno ang sanani muchungo. Greater Tipraland, permanent solution abo kuno different kwrwi. Abo same ideology. Greater Tipraland abo alada rajyo khangnani Bharat Songbidhan raidani Article 2 and 3 o clearly sijak tongo je kwtal state sanani. Permanent solution le tamba, constitutional solution le tamba. Songbidhan ni bisingtwi Tiprasa rokno mwthangnani. Abono hai se. Phiyaba busi yangwi tong ha hwnkhe ani thani phaidi tuition free porwi nono ang bujagwi rohornai hai se. Ang amtwi jara jara borok tongnai rokno, jara saimaya rokno, norokni bagwi 500 teka 1000 norok tuition free pori phaidi ang bai, ang bai norok adha ghonta tuition pori mano, norok sara Tripura ang nokno giyan ri rwna hai se. Chwng bwskango chwng tamni bagwi tini oro hunger strike khaina thangwi tong. Ha? Tini jotono saimano, hunger strike khaimani yagulo chwng fight khai tongo chini Tiprasani bagwi. Phiyaba kwbangma oro tongwi tongnai rok tongo borok rok. Je o hunger strike no thwitung haino nomna khailai uka, khai tongma borok no, borok tei bisa oro pore khainani hinwi borok kwbangma chwng kok sichama chwng nai tongo. Phiyaba tei bisi din naigwlak kha hai se. Tei bisi din naigwlak kha. Nok nogo habwi, norokni nogo pharuk ham nogo besa masuk tangjaknai se. Abo tei din bisi lakliya. Chwng jephuru kwchang kwchang khe tongphuru, a kwchang kwchang norok abono maintain khainani norok choli di. Karon chwng jotono oro nijini sarthokni bepare chwng oro phaiya. Bubagra phaio bini Tiprasa rokno, chini borok rokno permanent constitutional solution nani bagwi bo oro tini fight khai mukti khlaiwi, ha? Bechara, chini bubagra. Tamo, tamo lab wngkha bo tini oro, bo tini tangwi omtwi khe tongwi tongmani nangkha bo. Nono ano mwthangnani bagwi aswk bo da siliya chwng. Aswk bo da saimaliya. Tiprasa rok joining nalai po, hai khelai po. Bisi din ti higla khai se. Buphur jani tamung thangno. Bubagrani ade simi chwng nai tongo hai se. Bubagra chwngno saka 2000 election ni paimani yak, 23 ni election ni paimani yagulo center bai kok sai tongo. Chwng tamo result man, kintu tabuk at the last moment chwng tabuk result man khai se. Norok nugwi thangnai tabuk choba tamno hin, samni bagwi choba khai, tangwi choba khainani nangkha. Ang tini bektigoto Suraj Debbarma, ang tini saichung ang uansuk hai se, agi bo sai phaio. Tipra Motha is not a political party. Tipra Motha is a movement. Greater Tipraland, Tiprasarokno constitutional solution ni abo kaisa movement hai se. Abo khorok bwswk bisas khai amo ang saimanya. Tini joto Tripura hasteni lukurok, jara jara pekhagya pero neta rok, BJP tongnai, IPFT tongnai, ha? Borok pekhagya wng mano. Norokni je samung bai 80% of Tiprasa tabuk jotono bwkha mokjak. Tamni bagwi? Tipra Motha chwng naio, Bubagra naio, chini joto Tipra Motha ni leaders naio, Tiprasano mwthangnani bagwi. Borok naio tamo, Tiprasano bai khe sokomorwi bongni sakao chai tongnani abo bongni idea hai se. Borok khe naio, bai khe Tiprasano thokai thokaiwi, bai khe borok oro rajniti khai political party tongma, abo borok naio hai se. So all these things abo bisi din choliya hai se. Tini jotono chini leaders rok, chini joto takhuk song, bukhuk song, sikla wngthung, sikli wngthung, bura wngthung, bwrwichwng wngthung, tabuk moklaijak. Permanent solution ni khobor tamo? Permanent solution manya sak, o hatai kotoro chwng jotono hunger strike tongnai, Bubagrani logi tongnai. Phiyaba Bubagra jekunu mungsa hwnkhe ang guarantee tei warranty sao, norok kebo khoroksa yogla khaisi. Hwnkhe tei kaisa obo bo nugwi party yakar di hinwi kaisa bo social media ni bwkhaktwi kok samano nugwi nwng le tamo rok kok sana muchungo? O sara 3 foot ni MP ni khobor khe ano ta sanai se. O sara 3 foot MP phekha yasa pharwa, ha, faltu neta, bo tamo MP, ha? MP ni full form se maya kwai se bo. Sak sak bo bahai khe o level soi boni semya kwai se. Bo se je Bubagrano thwi di. Bo thwiya swkang nono khoroksa khorok bwswk Tiprasa bwthar pai nwng abo uansuk jai se. Reboti, nwng bisi din ti glak hai se. Ang nono guarantee ri sao. Nini nok gonda tisa tongmani, ha? Nwng je nini o tabuk sai sai tongmani, ha? Na abo din bisi ti glak. Tiprasani thwi bo jaga tong abo nono phunuk rwna. Ha? Agi ki CPM tongwi nwng oro, ha? Nwng tabuk oro BJP phai tei nwng oro raj cholinani abo ta uansuk dai se. O platform ya bo. O Tiprasa rok agini Tiprasa ya hai se. Norokno taisa chwng jobab rwnai, norok nuknai hai se o kok din bisingo no. Jodi no kaham kwrwng nainani thang khe ang nokno o kokno sanai hai se, 28 tarik wngya sani no kaham kwrwng khe uansugwi Tiprasani future bai uansuk di, haiya khe onek hor chwng lainai hai se. Norok miya nuk khna hai se, ani Facebook status ang direct ma sao hai se. Buino khainani swkang Tiprasa bai Tiprasa phano thwi ma kochok lainai, naham ma kochok si tong hai se. Amo hai Tiprasa koijon tongma bai tini Tiprasani solution manya. Tiprasani busungwi bachao. Amo hai busungno sap khainai. Chwng jotono pal khe bachao amo hai Tiprasano sokomornai hai se. Pema ha tongo. Hani pekhak phainsa. Hung poi nana muchung liya. Waisa mani aske rakai phai bono nukha keno. Muk waisa no ami khibur sama sung abono, aboni khe ang. Bo tamsa bubagrano hai irai tamo kobor tibo. Kobor ni bora bwkhwnai saprugwi waisa twngsa khe phuk tangna nona hai se. Tai bisi din naliya. Nai simi tong chwng. Bubagrani adesh chwng Tiprasa rok ang tabuk guarantee ri sao. Je kunu wngkha bote no phiyok glak. Agartala phano tongni hai se. Nogo phai tangano. Abo chwng guarantee ri sao. Norokni o je chomchagiri neta, neta, abo faltu bondo khaidi hai se. Bohot wngkha, bohot naikha, bohot soijo khaikha. Bubagra chwngno just cool down wngdi, naisingdi, naisingdi. Joto jagano joliwi chukya hinwi chwng aswk, kintu tabuk bubagrani mokolni mukti kwlaima nugwi bwkha phatwi nai bai se. Chwng jotono bwkha phatwi naio. Joto siklarok miya horni simino mai chawi totra lai thwi mukti maya. Jotono horni 3ta 4ta jotono phone bai contact khaima tongo. Tam bahai khobor sadi. Jotono ongkhorna bai ready. Kintu aswk kom hwnwi ta uansuk hai se. Chwng jekunu khaimano, kaham bo khaimano, hamya bo khaimano. Chwng tini oro joto Tiprasano mwthangnani bagwi chwng tini oro bwkha kulugwi phatiwi phai tongo hai se. Nwng tangwi phaimaya wngba? Nwng BJP phan khaidi, CPM phan, Congress phan khaidi. Tiprasa bwle Tiprasano mwthangnani kok sadi hai se. Tiprasani permanent solution mankha khe, belai da hamya wngkha ba. Borokni kok khnamani chwng tamo Tipra Mothano jodi no central o permanent solution rwkha hwnkhe borok tei Jonojati Party se khaiya pho. Ari bubagra bo kunu dino saya je norok Tipra Motha khaidi hinwi. Permanent solution mamani borok norok BJP da khai, CPM da khai, Congress da khai, thangdi khaidi. Noni rights tongo political khaini bai. Kintu aswk bo rajniti sitra ta khaidi je, ha? Tiprasano swkl swkl khe rajniti ta khaidi. Ha? Tini tamo bo jaga bo angle o kok sai tongkha, sa bai kok sai tongkha, tamni bai kok sai tongkha, norok uansuk nang ble. Tini abo bai ang clearly sao je Tipra Motha bubagra bade Tiprasano mwthangnai sabo tong sadi. Tiprasani kok sanai sabo tong si. Para amchai thangwi ha pun wak tok bangnani abo simi nokni idea tong si. Pun wak tok bai chwng tei mwthangjak liya. Abo buji de. Pun tok wak bai chwng tei bwtharjak liya. Chini permanent solution bubagrani bisingtwi chwng nango. Greater Tipraland. Aboni hino India ni constitution ni bisingtwi abo chwng sabo rwnai, chwng chapma rwnai. Nwng Tiprasani thwi wng tong hwnkhe nwng tini Tiprasani manthai sokthai tangwi kebengna nangkha ba nwng? Nwng Tiprasa bwle puila. Ha? Nwng tini Patal Kanya phang twng, Reboti phang twng, nwng jodi tang kaham wngkha hwnkhe lukurok nono sababik nono logi rwkha ma se. Ha? Lukurok sababik nono logi rwkha ma, kintu norok je kok lam samani, ha, bubagrano seleng kok samani, chwng nono triple selengo hai se. Tiprasani mungwi norok ekdom virus norok. Tiprasani mungwi norok ekdom virus, norok wngkha Tiprasano swkangnaijak borok rok. Tomungno o jinisno norok mwthangwi mani hwnkhe Tiprasani bai samung kaham khaimani khe chupchap achuk tongde. Haikhe bejalnai hai se suja kok.